ovog trena trke pušteno. Frenki ide na čelo, prati Kerala, pa Wildbird, pa iza njih Gordon, Norita Haas, Vedrana, Party Breaker, začelje za Dorian Brown i dalje Frenki na čelo ove trke. Frenki drži čelo trke, ali gužva oko druge pozicije. Norita Haas sada izlazi na drugu, na Gordon je sada na čelu ove trke. Norita Haas, pa za njom Frenki, pa za njima Gordon, pa Party Breaker i sada gužva oko te treće pozicije. Frenki ipak ispred Norita Haas, svi ostali u grupi na drugoj i trećoj poziciji je konjički klub Lastin Put i Wildbird sada napadaju skroz polja. Đorđe Perović se izjednačio sa Noritom Haas, Wildbird, Norita Haas, Frenki na drugoj poziciji, sada na trećoj poziciji sada Gordon, Wildbird, Norita Haas, kreće sada u napad tamo i Kerala, biće ovdje gužve u završnici ove trke. Wildbird ide uz barijeru, s polja sada napada Gordon, Wildbird, Đorđe Perović uz barijeru, prati ga Norita Haas, prati Gordon, Wildbird, Đorđe Perović, Gordon uz barijeru, sada s polja pokušavaju Kerale, Party Breaker, Wildbird, Đorđe Perović, Wildbird, Đorđe Perović, čini mi se da će ostati neuhvatljivi za ostatak ekipe. Wildbird, Đorđe Perović, konjčki klub Lastin Put, prvi broj stih, Kerala, druga Party Breaker, treći, iza njih Gordon, pa Norita Haas, potom stiže Slučanski, Dorian Brown, Vedrana i na posledku od samog starta nastrpljivi Frenki.